The U.S. per se ne sarà Buonasera Ciao, ciao, buonasera Ambro, io molto bene, tu come stai? Bene, bene, un po' stanco Beh, insomma, direi... Stanco? Perché sei stanco? Ma come è possibile? Perché sei stanco, Tim? Vai troppo a corsa oggi Tough game Partito dura, eh? Senti, allora Tim, spiegami una roba Adesso stai giocando Esterno alto, ok? Ti è stato chiesto, dal tuo allenatore Da tutti anche Di ragionare da attaccante Quando è il momento di andare a chiudere i cross Perché quello è anche un compito Diciamo dell'esterno, di ragionare anche da attaccante Quando è il momento di andare a chiudere In italiano? Beh, ma è il momento di andare a chiudere Ti è stato chiesto, nel tuo giallo Se il coach ti ha chiesto di Pensare come un parco In ultimi giallo Honestly, for me, it's something that we work on in training Obviously the coach, he gives me certain instructions But this is just my natural instinct Growing up, I played almost every position, but mostly as a 9 And what I was taught to do was always cut first post And make sure I'm in this space as a striker when the ball's coming across And this is what I'm just used to doing And it just comes as second nature So in the last two games, when I saw Francisco beat his man I just know that I have to be in front of the goal Because it's an opportunity to change the game Più spazio, più continuità Ti senti al centro della Juventus? Sì, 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 sì Senti bene qua Questa squadra per me è una squadra molto forte Siamo una squadra giovani Per me è un'opportunità per giocare bene E oggi dobbiamo continuare a giocare così Tutti insieme Perché quando giochi tutti insieme siamo forti Salve Ciao Sono stato inquadrato The other day at Ballon d'Or We realised that you are making reality the dream of your father Perché sognava di giocare nella Juventus He made an incredible endorsement towards all the Juventus world And how big is this club How do you feel at the beginning of your season? And do you think that Juventus Milan has the chance to compete with Inter Milan and Napoli? What is the outcome after the incredible 4-4 draw of the other week In terms of self-consciousness In termini di autostima Che cosa vi da la partita del 4-4 E poi ho giocato sul fatto che il papà l'altro giorno ha raccontato Che il tuo sogno era di giocare con la maglia della Juve E adesso insomma ci sei tu che lo fai No, honestly This year, you know For us the sky's the limit We're a team that wants to fight With Mister His speech test always Is to make sure that we're 100% focused 100% playing together as a team And we're a family And we need to show that on the field So, you know I think You know As a group we're capable of everything We just have to apply ourselves And have the right mentality Play with a lot of grinta And yeah We just need to We just need to stay focused Work together And continue But this is These points tonight Were super important And we just need to stay on this path And then And then There's a great self-esteem In the group Insomma The psychological work That's happening Tiago Motta Fa capire che Insomma Il limite Il limite è veramente molto alto Develo mantenere questo tipo di approccio Questo tipo di grinta How do you say grinta? How do you say grinta in American? How can we say grinta? It's Focus Focus But Pierre Sorry Sorry I want to say the last thing Because Honestly I didn't know That your father's team Wanted to play for Juventus When he played with me With AC Milan So It's new for me Can you tell him That Why? Why? Okay He's just always Been a fan Of Juventus And I think When Capello When Capello was coach here They were really close And You know He wanted my dad to come And unfortunately Circumstances were different But I'm sure he loves Milan equally I think he loves Juve Even more That I'm here So You know I'm just happy That I'm able To make him proud And make my family proud And You know Help the team In whichever way I can And he also loves Tottenham He said You also love Tottenham In England Yeah That one is a surprise to me I didn't even know that Non la sapeva lei Non sapeva neanche L'amore Non sapeva perché Grazie Grazie a Timitua Per riassumere Chiede a Ambro Io non sapevo Che il padre Amore Grazie a Timitua